Hola amigos de YouTube, espero que tengan un buen día. Pues hoy tenemos a este Nissan y qué es lo que vamos a estar haciendo. Pues como pueden ver, aquí ya desmontamos lo que es la llanta del área delantera y como podemos observar vamos a estar desmontando lo que es su tijera. ¿Por qué? Porque al parecer hace unos golpeteos, unos ruidos, así que si te interesa saber cómo realizamos esta actividad, acompáñame a ver este video. Motores, compresión, encendido, ajustes, sincronización y datos técnicos lo encuentras en Garaje Mejia 503. Bueno, pues aquí podemos ver, estamos en la parte inferior del vehículo y justamente estamos señalando lo que es la tijera. ¿Por qué la vamos a desmontar? Pues porque los bushings podemos apreciar por acá. No puede ser real. Entonces estás viendo lo mismo que yo. Ese está dañado, entonces va a haber que reemplazarlo. Y en este otro lado podemos apreciar algo que es bien peculiar, que suele pasar en algunos vehículos. El bushing también está dañado, pero podemos ver ahí algo que no es normal. Entonces, si ya detectaste el error, pues puedes comentar y decirme qué es lo que pudiste detectar. Entonces más adelante les estaré diciendo cuál es el defecto. Pues a aquel lado podemos ver, ya aflojamos el perno, es llave número 22 o dado 22 o cubo 22, como nosotros lo podamos conocer, y acá la tuerca era con la llave número 21. Entonces, ¿qué hicimos? Normalmente para desmontar la tijera hay muchas formas de hacerlo. Hay personas que desmontan todo lo que es la suspensión, lo desacoplan directamente de lo que es el amortiguador en la parte superior y también desmontan la flecha y todo lo demás que está en este componente. Acá, ¿qué hicimos? Pues le aplicamos DW40 o penetrante para que despegara lo que es el acople de conos, ya que, como sabemos, o los que saben, este es un acople rótula. Si quieres saber un poco más sobre cómo funciona este tipo de acople, pues te invito a que me sigas en mi otro canal que se llama Mecánica en Función 503, en el cual estamos hablando sobre mecanismos y sistemas. Tiene poco contenido por el momento, pero la idea es subir todo aquel contenido que puede ser utilizado ya sea para el área industrial o el área automotriz, así como este tipo de acoples. Entonces podemos ver, le aplicamos W40 y aflojamos la tuerca, le dimos unos golpes, por ahí se puede ver un martillazo, se le dieron unos golpes para que liberara y justamente liberó. Podemos ver, ya está suelta. Entonces ya solo nos queda extraer este perno, extraer prácticamente esos tres pernos, este y este. Acá se me pasó un poco el W40, este no, porque este es el que sujeta prácticamente toda la estructura metálica. Entonces solo queremos ahorita desmontar el bushing de tijera. Entonces quitamos estos tres pernos, estos ya están flojos. Para estos utilicé lo que es el dado 14 con la palanca. Los tres son de la misma medida, así que no hay ningún inconveniente. Entonces hoy estoy mencionando los tipos de llave que estoy utilizando, puesto que en los comentarios han habido algunos seguidores que me han solicitado que diga también lo que son las medidas de los dados o las llaves que utilizo, para ellos saber, en dado caso ellos tengan la capacidad de poder hacer este tipo de actividades. Yo no recomiendo, si uno no conoce sobre mecánica de ningún tipo, pues no recomiendo que por medio de este video realicen las cosas, porque en ocasiones hay ciertos mecanismos que nosotros podemos desconocer y al no conocerlos pues no sabemos cómo funcionan y podemos instalar algo mal o algo por el estilo. Entonces hay que tener cuidado en ese aspecto. Así que yo voy a desmontar esto.
Bueno, ya no he extraído los pernos, ya solo nos restaría quitar prácticamente el bushing delantero. Entonces este se ve diferente al del otro lado. Más adelante, recuerden, les estaré diciendo a dónde está el problema. Así que para este, ya les dije, llave 22, pero no es una, son dos. Acá tiene tuerca en la parte trasera, así que necesitamos dos llaves. En dado caso no tengan dos llaves, pues ocupemos un dado en un lado y la llave en el otro lado. O pudiéramos ocupar una cangreja al haberlo aflojado. Si está apretado, pues no recomiendo que utilicemos alguna cangreja o una llave ajustable o la llave francesa, como varios la conocen, para aflojar estos pernos. No, tiene que ser una llave justa de la medida, recomendable para pernos apretados. Yo siempre digo, un dado es lo mejor. Si es hexagonal el perno, un dado hexagonal. Si es de 12 puntas el perno o tipo estrella, pues entonces un dado de 12 puntas. Eso es lo que yo recomiendo. El dado de 12 puntas puede liberar esto, sí, pero si está demasiado apretado, pues se puede barrer. Entonces, ¡ay, Dios, no! Entonces, no queremos eso. Entonces, por eso la recomendación es que si la cabeza es hexagonal, pues el dado tiene que ser hexagonal también, ya que estos pernos van bien apretados. Entonces, porque aquí está la suspensión. Bueno, lo desmonto. Aquí ya está un poco flojo, pero lo voy a desmontar y luego les muestro. Bueno, pues aquí estamos ya en otro día. Ya se compraron lo que son los repuestos. Podemos ver acá. Tenemos la tijera nueva. Y de este lado nos hace falta. ¿Por qué? Porque les voy a mostrar cómo la instalamos. Entonces acá tenemos lo que es la tijera nueva. Por aquí hay un código de referencia, no sé si a alguien le pueda servir, pero este es como un número de parte. Este es del lado L. Normalmente la tijera viene con este protector, es una especie de cono plástico, el cual tenemos que quitarlo porque eso no solo es para tema de almacenamiento. Entonces la tuerca acá lleva un agujero donde se le tiene que poner un pasador o un seguro para que la tuerca no se libere y no provoque un accidente. Entonces muchas veces, por lo menos en este caso, el repuesto no cuenta con la chaveta, pasador o seguro. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Pues nosotros acá tenemos alambre galvanizado, calibre número 16. Entonces este nosotros lo doblamos acá, le damos forma, después medimos el largo, lo cerramos bien, medimos el largo y lo cortamos de tal forma que este nos haga la misma función que una chaveta. Entonces de esta forma lo hago. Ahorita medio lo hice con la mano, ahí les voy a mostrar bien cuando ya esté hecha, ya esté terminada. Y acá tenemos los tres pernos con los cuales ocupamos el cubo o dado 14. Aquí tenemos el otro perno, que es el que va en esta parte de acá, que va pasado en el bushing, en este bushing precisamente, que estamos utilizando llave número 22. Entonces acá es el acople de especie de cono, como ya les repetía, es el que va montado prácticamente aquí. Ahí va montado el cono. Entonces acá tiene un pinguilla, bien cabal se ve ahí, tiene un pinguilla, y la base acá también tiene el agujero donde entra esa pinguilla. Entonces no hay donde perderse. La tijera normalmente solo la vamos a instalar así. Este entra aquí. El otro tiene que llegar prácticamente hasta arriba y este otro va a entrar aquí. Entonces montamos. Bueno, pues recordemos que acá tenemos un problema. Entonces al final del video estaré
mostrando cuál es el problema y cómo lo solucionamos. Así que estate pendiente hasta el final de este video. ¡Suban aquí! ¡Vamos! ¡Acérquense! ¡No les dé pena! Bueno, pues aquí tenemos ya montada lo que es nuestra tijera. Vamos a comenzar a sentar la tuerca. Recordemos que esta pieza está nueva y hay que apretar bien esta parte. En este caso llave 19 no queda, dentro de la llave 21. Recordemos que lo hayamos desmontado con una llave, pero como ya tenemos repuesto nuevo, tenemos que ver qué llave no funciona, ya que es muy probable que traigan otro tipo de tuerca. Entonces esto es lo que vamos a ir viendo. Está la llave número 21. Acá recordemos de que no le aplicamos ninguna especie de lubricante. Esto va tal como viene, pues así se instala. Al apretar acá prácticamente es el efecto cono, y ahí se tiene que atrapar bien a la hora de apretar. Otra de las cosas que tenemos que ver que nos quede alineado lo que es el agujero. Aquí se puede ver medio, ahí se logra ver el agujero, entonces medio lo vamos a liberar un poquito más de aprete. Entonces recuerden de que este no contaba con su chavetilla o su pasador, entonces aquí nosotros le hicimos uno, es este, más o menos parecido a los originales, entonces nos va a funcionar. Lo vamos a introducir. Aquí nos cuesta un poquito porque este queda justo, entonces ya tiene una punta abierta, entonces creo que lo voy a enderezar antes de instalarlo, porque así creo que va a ser imposible instalarlo. Bueno, para mientras vamos a continuar, vamos a apretar los pernos que tenemos por acá. Podemos ver que ya la tijera está montada. Entonces vamos a apretar estos pernos. Ahorita solo están puestos, pero de la misma forma tenemos que apretarlos bien. Bueno, ahí le ponemos lo que es la palanca y realizamos el aprete final. Recordemos que todos los componentes de lo que es la tijera tienen que quedar justamente apretados. Eso no quiere decir de que le vamos a poner una palanca, un tubo y lo vamos a apretar, porque podemos dañar las roscas. Suele pasar en varios vehículos, ha pasado de que ya por la edad, cuando nosotros tocamos un componente de estos, las roscas vienen barridas. Entonces tengamos mucho cuidado, porque quieras o no, eso reduce prácticamente la vida útil de la tornillería del vehículo. Entonces ya solo apretamos con la llave número 22 en la parte de la tuerca que va a este lado, y el cubo dado número 22 vamos a apretar lo que es este perno. Recordemos que acá tenemos un problema, entonces ahorita les muestro cuál es el problema. Bueno, pues como podemos ver, aquí tenemos el problema. Aparentemente desde esta perspectiva no se ve ningún defecto, más sin embargo, si nosotros nos posicionamos de esta otra forma, podemos ver este defecto. Entonces, ¿qué sucede acá? Pues acá normalmente va el bushing, tiene una cierta separación y va la tijera, entonces la tijera queda justamente al rostro acá.
y esto genera golpe. Estos bushings se están cambiando por ese motivo, generaba golpe. Se escucha golpe, se escucha golpe. Acá se ve que se rozó en algo, se golpeó. No sé a dónde lo pudieron haber golpeado. La cuestión es de que suele pasar. Entonces hay que enderezar esta parte. Entonces, pero yo les voy a enseñar una forma un poco fácil de cómo hacerlo. En este caso, yo tengo una herramienta que es prácticamente una llave francesa o una cangreja o una llave ajustable, como ustedes la puedan conocer. Y lo que vamos a hacer es lo siguiente. Entonces vamos a introducir esto acá. Entonces, pero de este lado no queda. Vamos a abrirlo un poquito. La misión es que esto dentro. Y dentro ya. Entonces lo único que vamos a hacer es ejercer palanca para que eso se enderece. Recuerden que esto es duro. Ahí medio lo enderezamos ya. Todavía falta un poquito. Le vamos a dar otro poquito más. Lo vamos a agarrar más de la orilla porque ya vimos que esta parte es la que está. Vamos a apretar un poquito más aquí la herramienta. Y le vamos a dar. Bueno, pues como podemos ver, aquí todavía percibimos un cierto doblez, pero este ya no nos afecta. El que nos afectaba aquí era este. Entonces si lo vemos desde acá, ya la superficie está recta. Entonces aquí ya no nos debería dar problema. Sin embargo, vamos a ver si por esta parte tal vez le podemos dar un... No, aquí ya no nos afecta. Ya no nos afecta prácticamente. Entonces podemos ver cómo está acá en este otro lado. Tiene un doblez acá en la esquina hacia afuera. Entonces por eso que se nos ve aquí un poco raro. Pero sin embargo aquí ya no nos afectaría. Ya no nos daría problema. Ahora tenemos que ensayar el bushing. Tiene que entrar libre. Cuando apretemos el perno pues tiene que cerrar. Aquí pueden ver, ahí dentro sin ningún problema. Así que prácticamente ya tenemos que ir viendo si insertamos la tijera. Entonces ese era el pequeño inconveniente. Recordemos, aquí enderezamos, podemos ver cómo se corrigió. Ya no hay contacto entre lo que es la tijera y la base metálica. Entonces ahí estamos más que bien. Quedó justa. Igual al otro lado. Entonces apretamos. Tranquilos, sé exactamente qué hacer. Bueno amigos, no me podía ir sin dejarles este pequeño tips. Recordemos de que este bushing es un bushing de hule, el cual cuando la tijera haga su carrera hacia arriba y hacia abajo, pues va a tender a torcerse o a deformarse. Por eso es un hule, tiene que tener flexibilidad y no provocar ruidos. Entonces, ¿qué sucede? Para montar las tijeras y que queden duraderas, podemos ver aquí que tenemos la tijera completamente plana. ¿Pero por qué? Porque le hemos puesto un jack, le hemos aplicado carga y le hemos prácticamente hecho llegar a su posición normal de trabajo. Entonces, ¿qué quiere decir esto? Que aquí ya puedo apretar yo el bushing para que el núcleo metálico que lleva el bushing quede fijo. Así, cuando yo baje la tijera se va a torcer, pero solo aproximadamente una porción de vuelta. O sea, se puede decir un octavo de vuelta.
y vamos a tener carrera un octavo de vuelta hacia arriba, alrededor de un cuarto de movimiento va a tener la tijera. En el camino esta es su posición normal, en un bache la tijera va a bajar y va a volver a subir. Entonces, y este es el trabajo que ella hace. Entonces, lo que nosotros buscamos con esto es obtener el punto centro para no torcer demasiado el bushing, porque si no se rompe. Así que es un tips, espero que lo tengan en cuenta. Deja tu like si te gusta este tips. Nos vemos hasta el próximo video.